Askikïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa jilat kullakanaka, mä sarantañäni yatiyäwinakampi. Juventus tamaxa Kostic juparuw niya alapxi, aka natirixa Eintracht de Frankfurt tamankiwa, Europa League yant'äw atipiriwa, Der Spiegel yatiyä tamatakixa 2 millón chikatan euronak maranxa jupar payllapxaspa, ukat contratopaxa 3 maratakispawa. Arsenal tamaxa Gabriel Jesús juparuw contratañ muni, ukampirusa jichhax Tottenham tamaw uñstaraki, niyas Tottenham tamaxa Liga de Campeones yant'äw anatani, Arsenalaxa janiwa kunjämächi aka natirin amuyupaxa. Barcelonaxa Raphinha anatinimpixa mamtar purxiwa, jichhaxa Leeds United tamampiwa aruskipañpa. Kunatixa aka tamaxa 55 millón euronak mayi. Yaqha anatir tamanakaxa Raphinhar munapxarakiwa, sañäni Chelsea jan ukaxa Liverpool tamanaka. Kunjämächi niya. Ronaldo Nazario de Limax Marcelo ukat Dani Alves jupanakaruw Valladolid tamapatak muni. Aka pä anatirinakax janiw mä anatañ tamanikapxiti. Kunatix nayrin tamanakapan contrato ukax jichha phaxsiw tukt'ayxi. Manchester United tamaxa Frenkie de Jong anatiriruwa contratañ muni. Barcelonax aka anatirir aljañrak muni. Kunatixa Robert Lewandowski ukat Bernardo Silva jupanakaruw contratañ munaraki. Raheem Sterling anatirixa Chelsea tamaruw purispa. Kunatixa Lukaku jupaxa Inter de Milán tamaruw acuerdonakax sarxaspa. Ukhamäsinxa Sterling jupaw Lukaku lantix Chelsear purispa. Aka anatirixa 27 maraniwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkamapan mä jach'a aruntäw taqinitaki.